Selämneerim sizi, saygılı seyircilär, sabaanız hayırlı olsun. Yaz zamanı bereketli türlü festivallerä Gagauziyanın kollektivleri katılêrlar, hem göstererlär kendi bizim kulturamızı, oyunnarımızı hem dä türkülerimizi. Uluslararası üçüncü Çamlık kultura festivali Türkiyedä Büük Karıştıran kasabasında geçirildi. Elbetki, bizim Gagauziyanın uşakları katıldılar bu festivalä. Pay aldılar bu yortulu oluşta Tomay küüyün üç kollektivi: Şen kızlar oyun kollektivi, Altıncık oyun kollektivi hem dä Tomay sesi halk muzıka orkestrası. Elbetki, musaafirlerim büün Tomay küüyündän geldilär. Bän onnarı karşılêêrım. Studiyamızda Pötr Kutsarov, Tomay küüyün kultura evin başı. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hem dä oyuncular, kızlar İrina Kıvırcık. Sabaa hayır olsun. Kristina Karabacak. Sabaa hayır olsun. Elena Stoykova. Sabaa hayır olsun. Hem dä genç körpä türkücü Kseniya Çılak. Zaman hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? İi. Nasıl keyfleriniz? Nasıl ölä gözäl duyguları bizä getirdiniz? Gözäl festivalä katıldınız. İi keyflän geldik. Türkiyedeydik. İi halda, çok gözäl geçirdik orada festivali. Biz teklif olduk bu festivalä, diil ilk seret. Birkaç yıl gideriz hep orayı. Orada buluşêrız başka halklarlan, başka devlettän halklarlan, insannarlan, uşaklarlan. Çok sevineriz bu işä, ani biz dä neredänsä çıkêrız. Bu Türkiyenin belediyesi yapêr bizä pek büük destek, ani teklif eder. Bu festivalin var üç günnük programması. Biz etiştirdik bakmaa onnarın belediyesindä, nicä onnarda. Bibliotekaya girdik, baktık, nicä orada, onnarda bu işlär. Muzeyi gösterdilär bizä. Çok işlär. Kultura programmasında. Büük programmaydı, çok programmada oldu bu işlär, ani bizä interesti. Sora gezdirdilär bizä, ekskursiya yaptılar Çanakkale'ye. Orada gördük pek büük işlär genä. Burada da kendi kasaba, Büük Karıştıran, o da bir diil büük kasaba, 6,5 bin yaşayan orada, ama ölä bir kasaba, gözäl, herersi bizä pek orada islää. Gözäl karşıladılar. Bilersiniz, bän ölä bulêrım, ani Tomay küüyü şanslı, çünkü üç kollektiv birdän bir festivalä katılmaa, bu gerçektän gözäl bir iş, hem dä var nasıl deyim, ani yarım küü gitmiş orayı. Çok uşaklar da, büük insannar. Neçin biz bu kasabaylan yaptık kardaşlık. Hem dä çoktan taa onnar isteerlär yapmaa destek gagauzlara. Başka kollektivlardan, başka devletlerdän o kadar çok kişi yoktu, ne kadar biz gagauzlar. Bizä braktılar bu kadar, ani isteerlär yapmaa destek gagauzlara, gagauzlar da görsünnär dünneyi. Hem dä açan çıkêrsın bir erä, taa havezlän dä yaşêêrsın da, taa havezlän çalışêrsın da. Dooru deerlär, ani artist o lääzım çıksın sţenaya, o lääzım çıksın yortulara, diil sade kendi küçücük memleketindä, ama aşırı devletlerdä dä. Gözäl, bizim var fotolarımız, bän isteerim onnarı birazçık hem bakmaa, hem dä annadasınız, nelär orada taa gördünüz, nasıl orada geçti. Biz bölä bir dä kommentariy sizdän bekleyecez. Fotoları bekleriz. Bakalım. Bu Eni parkta ilk konţert oldu Eni parkta. Bu Şen kızlar ansamblisi. Çok beendilär onnarı. Hem dä bizim bayrak ta görüner, görsünnär, kim orada gösterer. Bizim orkestra. Orkestrada çalêr solist İvan Tanasoglu. O kaldırdı orada insanı genä. Bu genä bizim Şen kızlar. Şen te bu belediyedän, ani Erhan, o pek çok yardım bizä yaptı. Organizaţion voproslarlan hepsindän. Pek büük yardım onnar yaptılar. Kızlar gözäl-gözäl halk rubalarlan giiyimli, kostümlarınız da gözäl. Bu otelin önündä kızlar çıktılar. Otel dä Lüleburgazdaydı. Orayı da gezmäk, genä vardı çok nelik bakmaa. Otel dä pek isläädi, erleştik orada. Çok beendik orasını. Gözäl, bu da sizin önderciniz, ölä mi, kızlar? Da orkestr. Göreriz. Orkestr genä, İvan Tanasoglu, onu pek bekleerlär. Orada afişalarda başka devletleri göstermeerlär, yazêrlar gagauzlar hem dä sanatçılar. Ani gelecek İvan Tanasoglu çalmaa türkü orada. Gözäl çünkü çalêr, gözäl sesi var, talantlı bir adam. İsteerim, birazcık kızlar annatsınnar önceliklän kendi kollektivleri için, da sora da lafedecez festival için. Elenoçka, isteerim açıklayasın birazcık, Şen kızlar grupası ne zaman kuruldu, nasıl, kim sizin önderciniz, buyur. Bizim kollektiv kuruldu 2010-cu yılda. Bizim öğrencisi Koçancı Galina Dmitrievna. O kurdu çok kollektiv. Ani bizdän kaarä vardı taa büük. Şindi... Şindi kollektivdä kaç kız var sizdä, varsınız? Bizdä sekiz. Sekiz kızçaaz? Kızçaaz. Aha. Vardı çocuk da, ama... Çocuklar başka işlerlän baktılar uuraşmaa. Kızlar da gözäl şendirerlär bizi. Sän ne zaman başladın bu kollektivdä? Hem ne türlü oyunnar sizdä var kollektivinizdä, repertuarınızda? Bän kollektivä girdim 2017-ci yılda. Kendim beendim. Beendim, nicä oynêêrlar. Bän dä istedim dä girdim oraya. Pek beenerim, nicä Galina Dmitrievna bizi üüredi. Saa ol söleerim ona, ani o bizi oraya aldı. Ani çok işlär hissetti bizä. Ne soy oyunnar var sizdä? Ne soy oyunnarı siz oynêêrsınız? Hem dä ne taa pek yakışêr sizin canınıza, ne beenersiniz bu repertuarda? Biz oynêêrız halk oyunnarı, kadınca, Gözäl, bizim evelki oyunnar. Da, çekirgä, ölä vakıtlarda var, oynêêrız современный oyunnarı. Beenersiniz. Kristina, isteerim birazcık açıklayasın, daaldınız bu gözäl yortuya aşırı devlettä. İlk sefer mi gittin ya da vardır katıldın bölä gözäl festivallerä? Gittik biz geçti yılda, bizi teklif ettilär oraya. Gözäl. Genä gittik oraya, hazırlandık çok. Hep bizi orada karşıladılar sıcak. Beendilär, nicä biz oynadık da, bu yıl da hep çaardılar bizi oraya. Nasıl karşılêêrlar başka devletlerdä? Nasıl siz kablettiniz başka insanın kulturasını? Nasıl beendiniz? Nelär getirdersiniz aklınıza? Nelär tuttunuz aklınızda? Ne kadar önemliydi o sizin için? Buluştuk türlü başka kollektivlarlan, türk kollektivlarınnan konuştuk, lafettik. Bunnar da çok beendilär bizi. Yaklaştılar, portretler çıkardılar, pek beendilär, nicä biz oynadık, türkülerimizi beendilär. Pek sıcak kutladılar bizi, karşıladılar. Sıcak kablettilär. Da. Bän dä isteerim, siiredicilär dä görsünnär, nasıl sizi kablettilär, ne türlü oyun siz getirdiniz. Görelim, sora da genä dönecez studiyamıza. Hadi bakalım. yaşamaa, eni seslär öpümä şinnik verer. Çıktım, baktım bän Kırım, o bereket çadırın, çadır gerçi kasaba, işim ettin esaba. İşlär biter şinnik güllär, hoppa, hoppa, hakadınca. Ateşindi hava gençlär, hoppa, hoppa, hakadınca. Hadi sän dä çık da oyna. Zaametlär baaşış vatana. Hoppa, hoppa, şen kadınca. Davulcu hey duya bayca, bunca, bunca, hakadınca. Hoppa, hoppa, oyun kızır, nicä iştä çalışmaklan. Hoppa, hoppa, eri yazır, oyunda da yarışmaklan. Hadi sän dä çık da oyna. Zaametlär baaşış vatana. Hoppa, hoppa, şen kadınca. Davulcu hey duya bayca, bunca, bunca, hakadınca. Hadi bay bay, hakadınca. Dunca, dunca, hakadınca. Gözäl bir oyun olmuş. Onu da çalêr bu türküyü anılmış Gagauziyanın, Moldovanın artisti İon Bas. Onu da andık geçti ay. Onun gözäl yıldönümüydü. Tutêrız aklımızda onu, ölä mi? Siz dä bekim getireceksiniz aklınıza bir şeylär. Bän dä tutêrım aklımda, İon Bas konţertlän vardır, bizä dä geldi. Komratta açan çalışardı. Da sora adam geçindi, kaybeldi, ölä görünmedi, işidilmärdi, ama şindi açan Tanasoglunun 100 yılı oldu, aradık onun yaratmalarını. Da te bu üzä çıktı o zaman, ani bu türkü laflarını, muzıkayı yazmış Tanasoglu Dionis Nikolaeviç, da İon Bas da o türküyü çalmış. Anılmış iki büük adam Gagauziyada. Bulduk o yazıyı, ani yazmışlar o zaman studiyada bunu da, çok sevindik. Hem kızlar çok beendilär o türküyü da yaptılar gözäl bir oyun. Gözäl, çünkü laflar da gözäl. Bucak için burada gözäl laflar yazılı. Siz dä gözäl oynadınız. Bän sizi bundan kutlêêrım. Şindi geçerim kızlara. Oyun kollektivi Altıncık. İsteerim birazcık annadasın, nasıl bu kollektiv duudu, nasıl sän bu kollektivä katıldın? Bizim öndericimizin adı Gargalık Afanasiy Nikolaeviç. Bizim kollektivin adı Altıncık. Bän bu kollektivä katıldım 2018-inci yılda. Bän gittim kendi isteemnän, bän pek beendim. Da biz oynadık halk oyunnarını: kadınca, çekirgä, düzava, kiraţ avası hem dä taa çok başka oyunnar. Biz pek Hazırlandınız, ölä mi? Pek hazırlandık, hem biz pek beeneriz oynamaa. Beenersiniz oynamaa. Orada Türkiyeyä gittiylän, nasıl hazırlandınız, ne oyunnarı getirdiniz orayı? Biz getirdik kadınca hem çekirgä. Açan bizä söledilär, ani biz gidecez Turţiyaya, biz pek sevindik, hem dä her gün gittik repetiţiyalara, hem çok çalıştık. Hiç yorulmadınız da, ölä sıcak zamannar, kızgın zamannar, ama repetiţiyalar her gün varkan lääzım, gittiynän başka erlerä, alez bölä üüsek festivallerä lääzım kendi kulturamızı da göstermää gözäl üüsek uurda, ölä mi? Ölä. Sizdä deyni oldu. Biz görecez sizin oyununuzu ileriyä dooru. İsteerim, Ksüşa şindi annatsın. Ksüşa da bu festivaldä türkü çaldı. Bizim anılmış genç türkücüyka Anna Dragun türküsü Gagauziya için. Annat sän dä, isteerim, birazcık annadasın, nasıl sän çekettin türkü çalmaa, hem dä nasıl ölä oldu, ani ayırdın Anna Dragun türküsünü. Gözäl türkü. Bän çekettim gitmää çalmaa türkü 6 yaşında. Hem bän çok beenärdim, açan çalardım. Benim sesimi çok beendim dä, bän çekettim çalmaa gagauzça, çalardım da rusça. Hem biz bulduk bir türküyü, bän onu ayırdım, türkü Anna Dragun, Güneşli Gagauziya. Bän onu çok beendim da çekettim onu üürenmää. Sora biz gittik festivalä Turţiyaya, da orada bän çaldım bu şen türküyü. Nasıl seni karşıladılar? Çünkü türkü gözäl, hem dä türkü maasuz Gagauziya için. Nasıl kablettilär seni orada, senin türkünü? O türküyü çok beendilär hem oynadılar onda, açan bän çalardım. Sevinärdilär hem çok beendilär bu türküyü. Bän dä onu çok beendim. Biz dä onu çok beeneriz. Beeneriz sizin oyunnarınızı. Hadi bakalım, sizin nasıl gösterdiniz bizim kulturamızı, hem oyunu, hem dä türküyü. Da sora genä dönecez studiyamıza. Hadi bakalım. Çok severim ben gittim, böyle güzel yer görmedim. Dedelerä diz çöküp şükür edelim. Adetleri korumuşlar, bucamızı kaldırmışlar. Şimdi gagauzlarız, yoldan gidelim. Koy işitilsin her erdän kutsal topraklarımıza, vatanımız güneşli Gagauziya. Gelsin, gelsin buraya musafirlär dalaylardan, koy cannarı ısıtsın Gagauziya. Gagauzlara Komrattan, Vulkaneştän hem Çadırdan yollarım büük sıcak seläm sizä. Birlik olsun aramızda, bereket ihtärlarımıza, yalpak bucamızdan paalı er yok bizä. Koy işitilsin her erdän kutsal topraklarımıza, vatanımız güneşli Gagauziya. Gelsin, gelsin buraya musafirlär dalaylardan, koy cannarı ısıtsın Gagauziya. Gözäl, hem türkü oldu, hem dä oyun da oldu. Oyuna gördük, ani katıldı başka insannar da. Nasıl bölä oldu, ani tutturdunuz hem dä bölä gözäl oynadılar bizim gagauz melodiyalarına görä? Bizim gagauz muzıka uydurêrız, uydurêrlar, başkası olmalı. Vardı bulgarlar, vardı rumunnar, vardı Türkiyedän kollektivlär. Ani musaafirlerin cannarını biraz dürttünüz ölä. Uyêr olmalı da, bizim uyêr o muzıkalar da, oynardılar. Kim orada şamarlarını da urardılar, oynardılar da. Bu oyunnan Çekirge açan oynadı Altıncık oyun gruppası. Kalkındı, hepsicii oynardılar, uydurdular hepsi. Bu Çekirge halk türküsü, ölä mi? Halk oyun türküsü, halk oyun. Türk dünnesindä ölä anılmış bir türkü. Bu da ölä mi? Anılmış, anılmış. Bizdä Edirnedän açan geldiydilär bizä, bir konferenţiya Tomayda oldu. Onnar pek şaşardılar, ani bu var bizdä Çekirge, ani biz tutêrız o türküleri, o muzıkaları. Da pek beendiydilär, onnar pek Hem dä hem önemli, ani bu halk türküleri, halk oyunnarı oynêêr bizim körpä uşaklarımız, ani göstererlär, ani bizim var köklerimiz, var adetlerimiz, var kulturamız da biz göstereriz gençlerdän bu bizim gözelliimizi. İsteeriz, ani kaybelmesin. Uşaklar da tuttursunnar da öteyä dooru götürsünnär bu kulturayı. Gözäl, ama gerçektän mayıl olêrım hepsinizä, kızlar, çünkü hem gözäl lafedersiniz gagauzça, hem dä gözäl bilersiniz adetleri, hem dä gözäl gösterdiniz dä kendi talantlarınızı, kendi becermeklerinizi, sizin dä hatırınızlan. Bölä bir görerim, çok burada var gözäl işlär dä, var nasıl annadasınız, nelär siz kazandınız, nelär sizä verdilär. Görerim, var bölä diplomnar. Hepsinä verdilär kim birär diplom, kim oradaydı, kim, hepsinä birär diplom. Hem dä kultura evinä verdilär te bölä bir anmak için te bölä bir iş. Ani kalsın bizim kultura evimizdä, görsünnär, ani biz bu festivalä gittik. Biz, taa bir kerä beki söleyecäm, ani orada başka halklar da vardı da biz ona pek sevineriz, ani başka halklarlan buluşêrız, göreriz başka halkların kulturasını. Pek bizä, pek sevineriz bölä işlerä. Kızlar, sizä deyni bu festivallär ne kadar önemli, ne kadar lääzımnı bu festivallär? Kimdän başlayacez? Bizä çok önemli bu festivallär, neçin ki biz çok sevineriz, ani bizi çaarêrlar, sayêrlar hereciktä. Biz hep sayılêrız da, beenerlär, nicä biz dä oynêêrız da. Biz çaararkan biz dä sevineriz. Ani bizi çaarêrlar, biz çıkêrız büük erlerä, Türkiye, türlü başka kasabalara, başka kasabalara da. Ne kadar lääzımnı, sän nasıl bulêrsın? Bana lääzımnı, çünkü açan bizi çaarêrlar, bän sayêrım, ani sayêrlar bizim halkımızı, tutêrlar bizi aklımızda, hem dä pek beenerlär, nicä biz oynêêrız bu halk oyunnarını. Sana deyni, sän vardır mı gittin taa bölä festivallerä, bölä büük orada festivallerä? Bän vardı taa gittim. Da bana ona pek lääzım. Neçin ki bölä biz göstereriz bizim kulturamızı, bölä biz bileriz da sevineriz, ani bizi sayêrlar, bizi bilerlär, nasıl biz oynêêrız da beenerlär bizi, bizim kulturamızı. Sän şindi bu türküyü çalêrsın, Anna Dragunun türküsünü, ama düşünersin taa ileriyä dooru, nasıl çalışan ileriyä dooru, ne türlü türkülär isteersin çalmaa, ya da bekim sana yazaceklar maasuz, ani senin olsun türkün, te bunu isteerim. Bän taa isteerim, ani yazmaa kendi türkümü da sora çalmaa onu. Taa bän isteerim çalmaa Anna Dragunun türkülerini, neçin deyni onnar pek şen, gözäl, hem bän onnarı çok beenerim. Biz dä onnarı beeneriz. İsteerim, annadasınız birazcık, hem sölärsiniz şindi plannarınızı, neylän çalışêrsınız, neylän uuraşêrsınız, bekim neyä hazırlanêrsınız, nelär yapêrsınız şindi bu yaz zamannarında? Gelecek festivaldä. Çalışêrsınız mı taa? Repetiţiyalar var mı? Var. Üürenersiniz mi ileriyä dooru, isteersiniz mi ileriyä dooru taa çalışmaa, hem göstermää, hem üürenmää başka oyunnarda beki? İsteeriz. İsteersiniz. Kızlar, ne söleyecekler? İsteeriz. Biz, küü bizi konţertlerä toplanêr hepsicii. Nezaman yapêrız konţert, toplanêr bütün küü, hepsi siireder, bakêr, şkoladan üürenicilär, üüredicilär gelerlär, siirederlär. Şkolaya bizi çaarêrlar oynamaa, göstermää bizim halk oyunnarımızı. Sţenaya çıkarkan da duyêrsınız mı kendinizi artist olarak? Duyêrsınız. Ne kadar önemli bu moment, ne kadar lääzımnı bu moment. Te bän artistim, bän getirerim benim kulturamı, bän giiyimniyim gözäl, gözäl halk rubalarlan, Elençka. Для меня это очень важный момент в жизни. Ani bän çıkêrım sţenaya первый раз в жизни, açan 2017-ci yılda bän çıktım, bän pek korkardım. Neçinki Bu, elbetki, ölä hepsi artistlär çıkarkan sţenaya korkêrlar. İlk, ikinci adımlarda, ama sora maasuz, ani sansın o sţenada duumuşsun. Sora уже привыкла. Alıştın? Da. Da. Hep ölä, nicä раньше çıkardım sţenaya. Büük havezlän. Da. Ko ölä dä olsun ileriyä dooru. Pötr İvanoviç, isteerim taa annadasınız biraz, oyun, diil oyun kollektivi, orkestr siz gitti, Tomay sesi, halk muzıka orkestrası. Bu orkestr için dä birazcık annadasınız, nasıl karşıladılar? Çünkü bu orkestrayı biz Gagauziyada tanıyêrız. Çok yortular geçiriler birliktä. Onnar gerçektän ölä missiya, halk türküleri göstersinnär, halk muzıkamızı göstersinnär, öttürsünnär. İsteerim birazcık annadasınız bu kollektiv için dä. Ölä, her yıl biz açan gideriz, orada her yıl bekleerlär, ani gelecek bu orkestra, gelecek İvan Tanasoglu da çalacek, onnar sesleerlär herbir lafı. Muzıkamız neredä uyêr, neredä ölä, neredä biraz ayırı, ama lafları sesleerlär, pek ani isteerlär annamaa da, neredä ani annêêrlar, çalêrlar barabar, pek, pek beenerlär çalmaa türkü gagauzça, onnar isteerlär üürenmää dä o türküleri, üürenerlär dä, neredä var te nicä refren, çalêrlar bizimnän barabar, gel, gel, burada birazcık oynadılar, burada biraz türkü çalêrlar birliktä. Orada pek şen geçer bu işlär. Kalkêrlar te, İvan açan çalardı "Gel, gel bizä", o türküyü, kalkêr hepsicii, kim orada ilk sıralarda, öteyä dooru kalkêrlar, oynêêrlar barabar, daje çıkêrlar sţenanın önünä dä, orada da oynêêrlar. İvan gerçektän ölä tuşturêr insanı, ölä geniş ürekli, ölä büük canlı bir adam. Sesini dä beenerlär, hem dä te bu gözäl çalêr. Hem dä ani isteerlär te bu annamaa herbir lafı. Hem dä isteerlär hem görmää, hem dä ölä diimää bizim kulturamıza, yaklaşmaa bizim kulturamıza, ölä bakmaa bu kızçaazlara, bakmaa, nasıl onnar giiyimli, nasıl onnar çalêrlar, nasıl oyunnarı oynêêrlar. Bu bizim zenginniimiz. İsteerlär lafetmää dä bizimnän. Onnara pek interesli, nesoy biz annêêrız türkçä hem dä nesoy biz lafederiz. Pek onnara interesli. Biz lafederiz bir dildä, türk dilindä, ani bütün türk dünnäsindä biz bir dildä konuşêrız. Ani biz, köklerimiz bir bizim. Tölä konuşêrız, onnara pek interes bu iş. Gözäl. Sanêrım ki, isteersiniz şükür etmää, kim sizä yardımcı oldu, nasıl ölä oldu, ani gerçektän büük, ölä kalabalık insan gitti bu festivalä, katıldı. Kimin katkısı var bu festivale? Belli ki, ani büük delegaţiyamız oldu. Neçin deyni, onnar ilktän teklif edärdilär te oyun kollektivleri, orkestraları. Ama sora dedilär, biz nicä kardaş küülär, kasaba, biz çaaracez taa zeedä. Çaarıldı taa zeedä. Bizim sovet verdi izin, ani gitmää orayı. Verdilär para, neçin deyni diil az para da bu avtobusu tutmaa, orayı geeri-gelmää paalıca biraz bizä deyni, ama para verildi. Biz gittik. Oradan Türkiyenin tarafından da, belediyenin tarafından da gördük o kadar büük, gözäl karşılamak, o kadar bizä saap çıktılar, hem dä o kadar büük işlär hazırlamışlar bizä, ani pek, pek sevineriz. Pek büük şükür deeriz onnara. Çok. Neçin deyni bizä deyni pek büük iş çıkmaa ölä erä, diil bir günä, ama üç günä taa. Bu duygular kalaceklar çok-çok vakıt içinizdä, canınızda, herkezin. Hem dä sanêrım, ölä oldu bir stimul, ani ileriyä dooru da üürenmää, ileriyä dooru da taa genişletmää repertuarı da taa da gitmää, katılmaa başka festivallerä da göstermää bizim gagauzların kulturasını. Belli ki, neçin deyni bir kerä gittiynän isteerlär taa gitmää. Neçin deyni pek islää orada. İsteerlär gitmää. Onun için şindi hazırlanêrlar, şindi önümüzdä hram, yıl koru hazırlanacez. Dooru. O da bir önemli bir yortu. Belli ki, ani genä olacek hazırlanmak, burayı da, ani olsun neylän çıkmaa, eni bir şey göstermää, onnar da isteerlär her yıl bir şey görmää eni. Ölä te var, var neylän işleyelim, var neyä. Var neylän hodullanalım. Kızlar, sanêrım ki, isteersiniz şükür etmää hep, kim sizä yardımcı oldu. Ani siz ölä şanslı oldunuz da gittiniz bölä festivalä. Hadi başlayalım. Bän isteerim şükür etmää bizim üüredicilerimizi hem direktoru bizim kultura evimizi, neçinki bän gidämeyeceydim, da beni üürettilär bu türküyü. Bän onu üürendim, da bän gittim onnarlan bölä. Gözäl. Bän isteerim pek sölemää saa ol direktora, bizim önderimizä hem bizim halk oyunnarımıza, ani bizi üürettilär, da biz gidäbildik oraya. Neçinki bizi üüretmeseydilär bu oyunnara, biz oraya hiç gidämeyeceydik. Türkiye devletinin hem dä hepsi festivalin musaafirlerinä acaba ne söleyeceniz? Bütün kollektivdän isteerim sölemää büük saa ol Galina Dmitrievna, ani üüretti bizi, çıkarttı bölä erlerä, hem dä büük saa ol öbür te Turţiyadan insannar, angıları çaardılar bizi, teklif ettilär, biz dä согласились, и мы тоже туда вступили, в этот концерт. Hepsindän bölä bir şükürlär, пожалуйста. Bän isteerim saa ol sölemää особенно bizim üüredicimizä Koçanjı Galina Dmitrievna, hem büük saa ol sölemää bizim kultura direktorusuna Pötr İvanoviçä, ani verdi ölä şans, ani gitmää orayı, oynamaa. Hem dä Ne gözäl bölä kabletmää bölä şükürleri. Boşuna çalışmêêrsınız, ölä mi? Diil boşuna, diil. Hem isteerim anmaa da Födor Födoroviçi dä, bizim primarı, Födor Födoroviç Topçu. İ o yalvardı soveta, ani olsun bu, ani gitmää. O da pek istedi, ani olsun bu iş, yardımcı oldu, yardım etti çok. Şükür ona da, şükür hepsinä. Bizimnän te söledim, ani büüktü delegaţiyamız, ama bizim delegaţiyamıza katıldı hem sovettän sovetnik, primariyanın birkaç işçileri, kim vardı orada proektleri, ani o büük karıştırannan bir proektlär yapêrlar. Onnarlan da oldu ölä bir büük delegaţiya, ama hepsi şendi, hepsi geçirdi pek gözäl bu festivali, oldu pek büük yortu. Gerçektän, Türkiye devletinä büük-büük şükürlär herzaman deeriz. Çünkü ölä küçük-küçük küülerdän teklif ederlär bizim uşaklarımızı, bizim insannarımızı. Da biz dä göstereriz, ani bizim kulturamız üüsek orada, bizim kulturamız büük, hem dä bizim dä baalantılarımız Gagauziyanın hem Türkiyanın taa da kaavileşerlär. Hem dä ileriyä dooru da sanêrım, ani nasıl biz vardık türk dünnedä, ölä dä bulunacez hem ölä dä paylaşacez biri-birimizlän, kulturamızlan, hem dä usluluklan, hem dä raatlıklan. Dooru, Allah versin. Nicä sölediniz, ölä dä olsun. Ölä dä olsun. Kızlar, bän gerçektän sizä çok sevindim, ani büün geldiniz bizä, ani paylaştınız kendi duygularınızlan. Sizä sade söleerim, ani ileriyä dooru işleyäsiniz, çalışasınız, sakınmayasınız, utanmayasınız, yaklaşasınız, arayasınız türküleri, bakarsınız oyunnarı. Bizim giimnerimizi ölä üüsek duygularlan taşıyasınız hem gösteräsiniz, ani gerçektän bän Gagauziyadanım, bän Tomay küüyündänim, bän gururlanêrım, ani bän ölä bir küçük halkın bir insanım, ani sakınmêêrım benim kulturamı göstermää başka insannara. Sakınmadı kimsey. Birär dä bayracık aldı uşaklar. Gözäldi. Pek gözäldi. Onnar da duyêrlar, ani gözäl dä, giyimnär dä gözäl. Başkasının arasında biz utanmêêrız. Taa bir kerä sizi şükür ederim. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldilär musaafirlerimiz Tomay küüyündän. Türkiye festivalinä onnar katıldılar. Şen kızlar oyun kollektivi Altıncık hem bir körpä oyuncumuz, bir körpä türkücümüz Kseniya Çelak, oyuncular İrina Kıvırcık, Kristina Karabacak, Elena Staykova hem dä Tomay küüyün kultura evin başı Pötr Kutsarov. Saa olasınız. Tomay küüyünüzä büük-büük selämnär. Başarılı olsun sizin yaradıcılık yolunuz. Taa sıkça da bizä geliniz hem dä katılınız bölä gözäl festivallerä hem dä yortulara. Saa olun. Saa olun.